Ya bugün sizlerle çıkımdan oynayacağız. Yani bir hikaye ister misiniz? Onu söyle. Allah. Arkadaşlar. Yani bir takipçimiz yani yorumlarda abi ben karton ket resmi istiyorum yazmış. Ben de yapacağım. Şimdi öbür takipçimizi hesabımdayız önce. Onu söylüyorum. Şimdi takipçi geldi şöyle gelmiş. Hem oynamış yani çıkından da. Gelmiş. Karton ket resmi görmeye iyi gelmiş. Ve geldikten sonra bir portal yapmış. Daha sonra portaya girerek daha sonra karton ket resmi görmüş. Şimdi bakın Allah. Arkadaşlar olmadı daha. Bir daha yapıyoruz arkadaşlar. Gelmiş. Şunu vermiş. Daha arkadaşlar olmuyor. Bir şarkım gitmese daha güzel olurdu. Tamam. Gelmiş. Karton ket ismi görmüş. Gördüğünüz gibi karton ket resmi görmüş. Arkadaşlar sıkıştım bir. Arkadaşlar gelmiş. Daha sonra karton ket resmi görmüş. Bakın. Şu an gelmiş. Karton ket resmi görmüş. Arkadaşlar. Öyle. Yani şimdi hikayemize başlayalım. Ve macera modu başlıyor arkadaşlar. Menüyü bastık. Ve servise bastık. Ve oyun açılmıyor. Dur ya. Arkadaşlar. Olmuyor. Olmalı gerekiyor arkadaşlar. Çıkından basalım gene. Macera moduyu açıyordum tam. Macera. Arkadaşlar ne oldu? Tamam. Arapça var. Arapça'ya girelim. Ne olsun ne olmaz. Arapça'ya istedim biraz. Hep Türkçe mi olsun? Arkadaşlar şimdi geldik. Tekrarlarla oynuyorum arkadaşlar. Şimdi başka bir şey yapalım. Ne olsun? Bir bomba mı yapalım? Bomba yapmak çok zor. Yani mükemmel farklı bir bomba yapılıyordu. Yani TRT Türkçe'yi videoyu izlerseniz yani olabilir yani. TRT Türkçe bilgiyi izlerseniz yani o nasıl bomba yaptığını onu gösterir yani. Arkadaşlar. Ben bilmiyorum. Kübra biliyor. Kübra benim eski kardeşim. O benim kardeşim. Ne yapıyor? Aslında bomboş. Zaten ban yemiş. Zaten atalım ki. Başka. Şuradaki ne? Şuradaki İsa ne? Şuradaki ne? Şu yazıyı ne? Bu ne? Bilim olur. Kim oluyor? Çok tatlı. Bana vurdu. Vay çakal. Ben de var ki. Seni öldürürüm ha. Beni öldürdü. Hay çılgın. Sen ne yapıyorsun ya? Beni öldürdü. Beni öldürmek istemezsin. Arkadaşlar birisi çıktı oyundan ve
Biz çıktık daha sonra. Bir daha girelim. Arkadaşlar birisi mi çıktı? Bilmiyorum. Ha, tekrar geldim. Yine. Evet. Ya keşke olsaydı. Neyse. Gidelim. Önce. Neyse bir silah alalım. Arkadaşlar şarjına bakalım. Azmış işte. Şimdi şarjımı takıyorum arkadaşlar. Taktım. Ne yapıyorsun? Zaten don yemiş. Zaten donmuş ki. Birisi oyundan gelmiş. Heh. Aa, bizim oyna bizimle oyna. Neyse. Kim vuruyor? Bak bende büyük bir silahlar var. Seni tek yerim. Ana. Arıyor mu? Arıyor, ne yapıyorsun? Arıyor var. Arıyor. Bana mı vuruyor? Arıyor, beni öldürdü. Bana arıyor. Türk mü bu? İnşallah Türk değildir. Beni öldürdü çünkü. Ben Türk'üm. İnşallah Türk değildir. Arıyor. Ya öl. Ne oldu? Arıyor arkadaşlar. İnsan. Ha? Hadi. Acıda hala şey oluyor. Baby ingel mu? Lanetli bebek bir oyun mu? çık. Olmaz. Lanetli bebek mi oyun bu? Neyse. Yine tozuna bakalım. Tozdan. Basamıyorum. Hayır. Tom. Ha, tamam. Tom. Baby mi? Baby var. Onu görelim. Baby neymiş? Onu bakalım. Arkadaşlar. Ha, tamam. Girdi. Girmeyecek zannediyordum ama girdi. Baby şeyler mi? Baby var arkadaşlar. Baby. Game baby var. Game baby. Bu ne? Game baby mi olur? Neyse. Ya not mu? Not mu olur bu? Neyse. Ne yapıyorsun? Ban mı yedin? Bak ben senin. Sen benim misin? Bak aynı sırayız. Aynı civciyiz. Arkadaşlar bakın. Ya beni mi öldürüyor? Ölmüyor ama. Beni öldürüyor ama o ölmüyor. Çılgın. Atayım gitsin. Beni öldürdü çünkü. Hadi. Bye Kel. Bye Kel. Ne oldu? Ya büyük hem de bebek. Hem büyük hem bebek ya. Öldüreyim gitsin. Olmaz. Keşke Safi'ni öldürseydim. Ya durmadan beni atıyorlar. Yine birisi atıyor. Bunu demiyorum kardeşim. Baby ile girdik, o da yok. Bütün oyunlara gidiyorum. Hala macera çıkmıyor. Tamam. Nerede bizim şey? Bunu alıyorum tamam. Ne yapıyor o da? O da ne yapıyor? Kral. Diyeceğim. Hayır. İngilizcesi ama hayır.
İngilizce ise hayır. Olsun. Ben biliyorum İngilizce söylemeyi. Ne yapıyor o da? Polismiş. Polisi ben polis atamam kayın. O bir polis değil. Atılmasın mı? Hırsız mı gelsin evlere? Atılmasın. Atılmasın. Polisi bir yiyecek mi? Hagim var. Arkadaşlar gördünüz mü? Hagim var. Hagim var. Game mode 0'dayım da. Hagim var. Hagim nasıl koydular? Öldürme. Ya. İki tane hadi. Hayır ya. Ne yapıyorsun benim? Hayır. Ölmüyorum ki. Hagi ölmesin. Kim koydu? Hileciler mi koydu? Hileciler koydu. Arkadaşlar ilk videoda söylemiştim. Hile açarsanız bunu koyabilirsiniz dedim ve hile yapanlar var ve koydular. Arkadaşlar yani hile yapanlar var. Hile yapanlar Hagi koydu. Aynen. Söylemiştim size. İlk videolarda söylemiştim. İlk videoda yani hile yaparsanız Hagi'yi koyabilirsiniz demiştim arkadaşlar. Hile moduyu açmışlar ve Hagi'yi koymuşlar. Bir daha koysun. Bir daha. Mutlu oldum ya. Mutlu oldum. Hagi gördüğüm için. Siz de görebilirsiniz. Ya hile yapanlar varsa görebilirsiniz. Ne? Bu ne? Kanmış. Büyük kan. Ben yaparım ki. Çok kolay. Box şeyi mi? Nerede? Box şeyi yok. Arkadaşlar box şeyi nerede? Yok. Arkadaşlar yok. Burada da. Ben niye buraya bakmadım? Arkadaşlar. Şimdi kapışmalar çıkıyor. Kapışmalar çıkıyor. Şimdi hangisi koysam? Normal koyayım mı? Evet. Ama dikkat olayım ki. Balta olayım. Hayır şeker değil. Tamam. Ya hayır no. Polis o. Arkadaşlar direkt bitirdi. Arkadaşlar bitirdi direkt. Yumruk mu yapayım? Arkadaşlar siyah mı yapayım? Arkadaşlar bu şeyde kapıştırdı valla. Hadi gidiyorsun sıkı gel. Hadi. Ne oldu? Bebek öldü. Bebekmiş. Ya yanlışlıkla bebek dedim. O kötü laftı. Doğru. Arkadaşlar sakın anne babanıza bebek demeyin. Çok kötü bir laf. Çünkü. Yani ya denersiniz anne babanıza size kızar. Bebek denersiniz. Kanka ne yapıyorsun? Kanka ne yapıyorsun? Arabayı bindim. Hadi ben de bindim. Skor var. Hayır. Tamam. Yanlışlıkla şöyle yaptım da. Şimdi yapamıyorum. Aynen yapamıyorum. Şimdi. Şöyle yapabilirsiniz.
Arkadaşlar ne yapıyorsunuz? Kardeşim ne yap? Ya ne yapıyorlar? Kafa yiyeceğim. Aynen hala çıkıyorlar. Eskiden çıkınlar böyle değildir arkadaşlar. Ne? Oynuyorum arkadaşlar. Ne? 3 4 2 2 3 4 4 mü yapıyoruz burada? Arkadaşlar. Var 4 yapıyoruz. Ha. Ya bir ha. Tamam. Çok zor. Ha. Arapça bir neyse şimdi Rusçalara gidelim. Arapçaya gittik. Şimdi Rusçalara gidelim. Ne yapalım? En güzel lafım. Hem de ben Rusça dilinde de konuşabiliyorum arkadaşlar. Biliyor musunuz? Şimdi konuşacağım. Hiccupers, hamburger the boss. Hiccupers, happy pills, wolfies. Gördüğünüz gibi Rusça konuştum. Yani Rusça konuştum arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Arkadaşlar ne yapıyorsunuz? Bomba mı atıyorsunuz? Sky. Dur. Dursana Sky. Strike. Chicken. Sky. Ben yaparım. Ben de Sky yazacağım önce. Sky. Chicken. 66 yaz var. Canavar. Ben yaparım. Ben yapacağım. Sky yazacağım. Valla Sky Chicken buraya Chicken harf Chicken 66 Anlaşılan şimdi yaptım. Şimdi korkunç versiyonu yapacağım. Bir hafta insanlara trollerim. Şimdi normal versiyonu yaptım. Bu bir koyu da kan yapayım. Ne güzel. Ya paralıymış. Para al beni yaptı. Doğru ya. Şapkalar normal. Ah ya oldu biraz da insanları trollerim. Hadi serviste insanları trollerim. Aynen güzel olur. Tamam. Biraz insanları trollerim. Biraz Sky çıktım. 66'ya yazdım. Şimdi herkes yandı. Ben geldim arkadaşlar. Ben geldim. Yandınız. Ben geldim. Sen yandınız. İnsanı kopyalayıp geliyorum ya. Diye kırdırıyorum. Onun gibi. Merhaba. İkimiz öldük. İlk o beni öldürdü. Daha sonra ben onu öldürdüm. Arkadaşlar eğer beni güveniyorsanız yorumlara yazın. Eğer like atarsanız ben güçlenirim. TRT ailesi oluruz daha sonra. TRT eğer katıl tuşuna basarsanız TRT ailesiye katılabilirsiniz. Katıl tuşu var. Abone tuşu var.
like tuşu var. Daha sonra basarak siz de katılabilirsiniz. Öbür takipçimiz gibi. Neyse. Ne yapıyor? Uçuyor. Uçan çocuk mular? Uçuyor. Vallahi uçuyor. Uçuyor şu an. Uçmaz ki. Uçuyor vallahi. Sen ne yapıyorsun? Beni öldürdün. Ben insanları trollüyorum şu an. Canavar oldum. Arkadaşlar canavar oldum. Bakın. Şöyle baltayı çıkarttım. Bir durun ya. 66 mı? Şimdi yandınız. Bir beni öldürmeseniz. Bak ben benim. Beni öldürüyor. Çılgın ya. Herkes beni öldürüyor. Ben küçülebiliyor mu? Olabiliyormuş. Bir tane de. Hayır. Bu benim. Ya ben niye küçülemiyorum? Hadi. Ya küçülemiyorum arkadaşlar. Küçülmeliyim önce. Ben bunu basıyorum olmuyor. Oyun mu banladı? Oyun hacklendi mi? Ne oldu? Arkadaşlar oyun mu hacklendi? Ne oldu? Oyun bozuldu mu? Bir oyun yeni baby'ye bastım. İnşallah gelir. Biliyorum gelmiyor. Hadi gel. Hayır ya. Olmuyor arkadaşlar. Olmuyor arkadaşlar. Bir çıkmana basmalıyız ki öyle güzel olsun. İnşallah adım tekrar. Tamam. Şimdi olmadı. Arkadaşlar eskiden yani adınız değişiyordu. Aynı gördüğünüz gibi. Şimdi oldu. Yine yapacağım. Sky. Çıkın. Hayır. Şöyle. Sky. 66. Tamam. Şimdi oldu. Ben böyle değil. Ben böyleyim. Şimdi burada bakalım. Aksa İngilizce olduğu için bir şey var. Neyse. Gelin geldi arkadaşlar. Diğer atımda olsun. Araba var. Ya bir küçüleyim ya. Arkadaşlar öbür videoda küçülüyorduk. Şimdi küçülebilmiyoruz. Ne oldu ya? Küçülüğü varsın şu an. Biz koymamış ki. Biz koymamız gerekiyor. Biz koyarsak bak o koyarsa yine mi açtı? Öldü. Aşırı onun kötü. Onu şimdi bakmaz mıyım? Bu ne? Ya kel var. Tamam keller. Bir kel yapalım.
Kubas. Kelly şarkısı yapayım mı? Tuba büyük, tuba büyük, tuba büyük. Na aman. O nasıl geçildi o zaman? Bu nasıl geçildi? Çok tatlı. Dur. Al. O zaman yemek. Kötü yemek. Al. Yemiyor. Al. Al. Evet. Arkadaşlar yemek verdim ona. Şimdi mutlu oldu. Hadi gel. Aa, bu da var. Ben niye küçülemiyorum? Küçülmek şey var. Olmuyor. Ya nasıl küçüldü o zaman o da? Bir küçülmek istiyorum arkadaşlar. O değil. O değil. Onu demedim. Onu demedim. Onu demedim. Onu demedim. Arkadaşlar şarkımın vardı önce. Onu gösterebilirim. Onu arkadaşlar şimdi yine çıkıyoruz. Elite Squad'a basarsanız yani şimdi yükleniyor yazılı da. Yüklenmiyor şu an. Yüklesene. Yüklenmiyor arkadaşlar. Yeni yüklenmiyor. Ben yüklesin ki. Arkadaşlar ban mı yedi yoksa? Yoksa Roblox ban mı adı? Çıkıngan ban mı yedi? İnşallah çıkıngan ban yememiştir. İnşallah. Aşağı ban yemiş. Ban yemiş. Ya ban yemiş ya. Yine buraya yine çıktı. 66 yazalım. Bu değil. Yine bunu. Yine bu. Küçükçe olsun yani. Küçükçe. Bir ban yemiş aşılar. Toplu. Çıkıngan ban yemiş. Video izleyelim mi arkadaşlar? Şimdi Google'da bakalım. Google. Şimdi yani çıkıngan ban yemiş. Çıkıngan hacklenmiş. Onu yazalım. Arkadaşlar çıkıngan çöktü yazalım. Çıkıngan çöktü. Çıkıngan. Haberlerim. Videolar var mı? Videolara bakmalıyım. Arkadaşlar. Yok. Haberler mi? Bu değil. Şimdi YouTube'da bakalım. YouTube'da bakalım arkadaşlar. Tamam. Şimdi nasıl hacklenmiş? Nasıl hacklenmiş onu bakalım. Önce hacklenmişi bakalım. Arkadaşlar durduracağım. Üzgünüm. Çünkü yani olmalı. Göstereceğim önce arkadaşlar.
Yanlışlıkla başka yere yaptım. Tamam. Tatlış bebek çıkıngan mı? Arkadaşlar bu ne? Arkadaşlar bu videomuz bu kadardı. Eğer like attıysanız, eğer abone olduysanız ve bye bye.